Ekta dangor khobor te Nagaland Municipal Act 2001 do repeal kuri dishe. Ekta dangor khobor te Nagaland Municipal Act 2001 do repeal kuri dishe. Sob tribal hohos, civil society organization aro alag organization laga facts khan sa piche sorkar para Nagaland Municipal Act 2001 do repeal kurishe. NMA 2001 do Repeal Bill 2023 kobo. Act to repeal hua sat sat force te ahibo. Aru nutun act enact nakura tak ULB laga administrators para kam khan kuri thakibo, state sorkar para notification nadia tak. Ekta dangor khobor te Nagaland Municipal Act 2001 do repeal kuri dishe. Sob tribal hohos, civil society organization aro alag organization laga facts khan sa piche sorkar para Nagaland Municipal Act 2001 do repeal kurishe. NMA 2001 do Repeal Bill 2023 kobo. Act to repeal hua sat sat force te ahibole ase. Aru nutun act enact nokura tak ULB laga administrators para kam khan kuri thakibo, state sorkar para notification nadia tak. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.